this shop today. You want to chase away all my customers, eh? Madam, you wan knack me this weapon? You wan knack me this thing? Eh, madam, you wan knack me this thing? Sorry, no, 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 no. Never see. I no wan knack you. What is your problem? Eh? What is wrong with you? Why are you chasing away all my customers? Why this sudden change? How I take change? Madam, how I take change? Since when me and you dey for this business, I don ever change before? Eh, na condition na make crayfish bend. Never see. Never see. What is your problem? I no dey do you well. I no dey do you well. I dey starve you. Eh? This condition wey you dey talk about so, e make the crayfish too bend now. The crayfish too bend. E too bend? Yes. No be that one. Na wetin? Wetin be your problem, Never see? Eh? Wetin be your problem wey go dey pursue all my customers for shop? Dey throw away my cups and my plates anyhow. What an economic waste! I cannot fathom it. Madam, I want make you give me somebody wey go dey help me. Before this work go kill me o. Before e go kill me. Okay. You need somebody to help you. Yes. Yes. You need somebody to help you. You need a transcendental support. Is that what you're insinuating? Yes, madam. This one wey you talk now and another one. Support na support. Okay. Yeah, in fact, this thing wan kill me o. Make I just die. In fact, I will die o. No, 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 never say no now. Make you no die now, please. Listen to me. Anatomic dismemberment will lead to a catastrophic economic imbalance to my endeavors now. Anyway, if you die now, na be say I no go pay your salary this month. Hey, madam, wait, wait. Die, I no wan die again. When you pay me finish, I go die. What? I say when I don collect my money finish. You're not serious. I say I no wan die again. No be me wan die, no be me decide. Never see. Never see. Madam. Never see, never see. Never see. Sit down. Sit down now. Eh? Sit down. Never see. Why you dey do like this? Na because of that small thing I wan make you struggle out of duty. Eh? You wan turn to runaway soldier? Hmm? Anyway, Never see. I don consider that thing wey you tell me. And I come see say that thing wey you talk make sense well well. You are very right. E really make sense to me. Hmm? I think the thing well well. I come think am say e make sense. Hey, now you talk like human beings. Never see. Hmm? No, no. Huh? You no go talk say because two of us dey dialogue here, you go begin insult me now. Hmm? I no insult you. I no insult you. How can? How back tire come dey overtake front tire for motor? Is it possible now? I just dey happy say you say na you no be side for the. Never see. In fact, you be better boy boy. Thank you. You are simply one of the best. Thank you. Eh? As e come be like this now, I bin wan ask you whether you get anybody wey you go fit bring come make we employ. I no know anybody o. I no know anybody. What if we put signboard for advertiser for outside? Hey! Good talk! You too much. So you make sense like this. Na today I know say you dey think well. Since you started working with me, you've never talked like this. This is the very first time you are sounding like an intelligent person. First time. The first time. I didn't know you're this intelligent. Yeah, make we dey go. Where I keep this money? You get sense well well. This thing wey you talk so make me respect you well well. Where is it? Never see, never see. Hey. bicycle before Osibe will gather for two of us. What have I done to you? Is it a crime to born another man? Opa, opa, una aba, opa, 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 bicycle. Usefu, usefu, u dey do like say una motor I carry. Let it be. Poor man's bicycle is his aeroplane. Eh? Your mates are buying big, big motor in the city and marrying wives. You, all you know is sit in Okoro's house and feed fat. Eh? Then carry my bicycle, go about chasing all the women in Osubi. So, na that one, una dey vex you? Yes. I say leave this bicycle. We leave am o. Papa Bullet. Eh? Na wetin be all this quarrel every day with Bullet? Eh? Ask him. Ask him o. Won't a man have peace in his house? Eh? Bullet, I say leave me alone. In fact, leave my house. Leave my house. Go and take care of yourself. I've raised you up. Oma, Oma, oh mama, we hear the thing wey Papa talk. Bullet. We hear the thing wey Papa dey talk. Bullet, my son. We go beg say we born you for this house. Oh. Your mate dey for city dey struggle. Oh. Make you go join them o. Oh. So, una wetin go talk? Eh, na me talk am. Una say we talk am? Na me talk am. Okay. Na me talk am. We leave this thing. Oh, one. We leave am. Two. You will kill me. Okay. We carry am. Let me have you. Una sense don too much for here. Huh? Anyway, dem talk am. When mama masquerade overstay for outside, women sef go dey praise am. We dey call am names. Oh, nonsense. Una go see. I go leave una for this village. We go that place wey my mates dey make am. Useless people. Never see, never see, never see, never see, never see. Why you suddenly dey go dumb like this now? Eh? Eh? Never see. Abeg, make you no go strike. No go strike now when our business dey boom like this now. In fact, that will amount to insubordination, gross negligence, and that is an archaic. Madam, I don work finish. I dey go home, chop my salary. Never see, ah, you never reach like that now. Eh? You never reach that one. No be me and you put advertiser for outside for employment for anybody wey go get work. Eh? At least that is a step forward. That is a step for resolution. If me and you put am nko? If me and you put am, e be like say na you even dey go tell dem say make dem no come. No, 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 no. I no dey work again. I go die in the work. Sorry, never see, never see, never see, abeg me. Hmm? Never see, never see, please. Leave me. Never, never see, Eh? Never see, never. Bugu bugu boy, never see. Leave me. Boy yo yo, abeg na. Fine bugu bugu boy, never see. Come now. Why you dey do like this? Never baby boy. Come now. Never see. Never see. You mean say na this small plate you dey wash since? You this never see, I don dey tire for this your lifestyle. This small plate wey you dey wash since, now you never wash finish. Eh? You wan drive my customers, abi? I tell you say I dey do am. You dey ask me whether dem tell me say you no dey do am. This small plate since morning never see. I dey retake am, I dey retake the plate. You dey do wetin? You dey retake. Na craze dey worry you this morning. Yes, ma. Excuse me, ma. Madam and Oga. Yes, you want food? No, ma. I want work. I see who signboard for outside. I come inside, come try luck. Where are your papers? Who papers? Oh, sorry, I no carry who paper. Only who bag I carry come. Oh. Your papers no dey for inside your bag. No paper dey inside na who cloth and the medicine wey Oswibe give me. Never see. You can interview him. Oh, madam, oh, thank you. Never take you finish. Interview na take. You say you want job, eh? Oh, fast, fast. Wetin be your name? Oh, Kashkwe Omuhele, alias Bullet. Hey. Madam! Madam! Oh, wetin? Madam! Never see. Devil don enter here. Eh? Wetin make you dey shout? Madam, armed robber, you say make I go interview. Armed robber? Ask am him name. Are you an armed robber? For where? Who see gun for my hand? Wetin be your name? My name na Kashkwe Muhele, alias Bullet. No wonder! That name has a pathological resemblance with armed robbery. You go fit change that name? I mean, oh, madam. The Bullet. Oh, madam, that name, I don dey answer since. Na when we dey do babalaye, that is area boy. Oh, for Lagos. Never see. Who say make I change? Never see. No be this kind worker na I dey find for you. I no want this kind worker for this place. Wetin you think? If you look inside well well, I for say make we take am. Make we take am. Why? Because we fit take am balance kakaki men dey come harass us here. Yes. You have a point. Make we take am be that. My area boy. Oh, madam, who soup dey burn o? Will you shut up your mouth? What has that got to do with you? Oh, thank you. Oh, madam, this one wey dey harass. If the name no, if e dey make you fear, you fit call me Bull, who remove the earth. Listen to me. If that's your name, like make it be gunpowder, I no wan know. Eh? That has got nothing to do with me, okay? You take care of me. Oh God bless you, madam. Thank you. I don give you the job. Eh? You fit pound? Yeah. I fit. Oh, papa. Oh, papa. Oh, pound anything. Whether na garri o, fufu, yam, coco yam, plantain, even sugar cane, or human being sef. I pound am. Like what you don pound me now? Oh, sorry now. I know. Oya, come. Come bring this mortar. The mortar. I don start work. You never pass finish now. We just dey taste you. Ow! Heavy o. Ah, shey you been say you be bullet? Settle down. Come on. Ah, very person. For this one? Jab, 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 jab. What's the meaning of this? Wetin, why, why? What's up? What's up? What's up? Una see say small? Eh? If I wan pound, I dey pound one drum of fufu. You no be this kind small thing. Come, what's up? What's up? Wetin be your name? I never see. I never see wetin? Na my name. Oh, never see wetin? Oh, useless o. Oh, papa. And your mama wey give you that name, eh? Who stupid? Who call you? Oh, never see. Dem for kuku call you. Oh, who see never dry. So na me you dey insult. I never take you finish. You dey insult me. I fit terminate you from here now. I go tell madam just sack you go from here. No vex na. Person no dey follow you joke. Which kind joke? Huh? No vex. Oh, sorry. They pay well. They work. Hey, okay. You go work for here. Oh, never see. We don see bullet. Where the bullet? We don see. We go know me better. Go away. Pound this thing, pound it. We never see anything, oh. We never see. For here. Pound this thing, man. Back come now. I don start work be that. Pound and finish first. Bazooka, bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? I never see. Never see. Bull. Bullet. Madam. Yes. Oh, catch, no catch come. Whatever, whatever, hellfire and gunpowder, whatever. What I'm trying to say is that the two of you here must respect each other. Never see here is the senior boy. Here, you must have to respect him. Do you understand? What's more, madam? Never see. Make sure you take him around and show him his daily routine. I'm leaving now. Arrange this place. Good night. Yeah. Oba, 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 madam. Shey you don hear am? You say? He said I should give you routine of work here. Rule number 1. You go dey wake up in the morning early before cock cry for morning. Before wetin? Who me? Who wake up before cock cry? Even if na me, you kill Oluga. Which kind of work be that? E be like say you don't want this job. E be like say you don't want am. If I don't want the job, why I leave my village for? But you must do wetin I talk or you go. Yes. Okay. Okay. Wake up before cock. Two. Any day it is your turn to wash plate, you must wash that plate before you go sleep. Who dey craze? We no go sleep for night? We go come wake up before cock again? Who wash the plate before you sleep? Which kind place the person dey work like that? As I dey see your eye, e be like say we go dey do try luck tumbo tumbo for any work wey we do. Wait, wait, wait first. I wan ask question. If If we dey sell, who go dey keep the money? Na Madam Bazooka dey keep money now. She go dey keep money? What's up? What's up? How you take my account? Account? Account of akpu or garri? You sure say your mind hygienic so? You never come here, you never do anything. Your mind, your eye don enter money. Me and you, we no get business for where money dey here. Any customer wey chop here dey go straight go pay Madam Bazooka. Okay, who chop? How many times we go dey chop for here? We? Na three times now. Morning, afternoon, and night. Oh, good. But if any customer chop remain, we fit chop am, no problem. Oh. Many customers dey like to, they no dey even dey eat these days. We don dey chop, we chop like that since, abi? Yeah, na. Oh, okay. Okay. If at night, where we go dey sleep? Yeah. Where you go sleep dey, no problem, no problem. Where you go sleep go dey. But wait o. You dey pick for night? Upi? Upi what? Upi wetin? What's the phone? You wan insult me, abi? You wan insult me, eh? Jesus. Look me finish. I dey like you. The person wey go dey wake up for night, eh? Sorry, no vex. I just wanted to ask. Oya na, make we tidy up, make we go. You see say rain dey fall, you carry umbrella come. You bring umbrella. Where you see my bag? You see umbrella? Sorry, no vex. We go carry rain go now. If you like, make you faint here. Bazooka. Bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? I never see. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot to bullet. Bazooka na gun. And wetin bullet dey cause? I never see. I never see. Ew. Why you piss for my face? Peace. But na why for you o? Na so many people dey sleep for here. Why you no sleep now? Wetin I do you? Una no wan sleep. God forbid bad thing. Even train no go fit sing the kind song wey dey comot for your nose. Wetin? Sorry now. Suppose know say na because I dey new for here. You know, come where for village with this kind thing, e no dey happen. If you see where I dey sleep for village sef, you no go know say somebody dey there. You are new. Me and you no go fit sleep for inside this place. Come here, go show you where we dey sleep, abeg. Oh. Come, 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 come. I don tell you say we no vex now. Come, let me show you where we dey sleep. Come, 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 come. Oh, una, madam say, oh, make I dey obey you. Come on, make I go show you where we sleep. You no obey me, you no go sleep. I no fit go show you where you sleep. Me and you and oga, your oga fit dey sleep. Bazooka. Bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? I never see. Ow. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot to bullet. Bazooka na gun. And wetin bullet dey cause? Chai. I never see. I never see. Ew. Madam Bazooka, oh, na thick madam. Thick madam wey get restaurant. And she get two service boys. One name na Bullet, the other one name na Never See. Which kind names, which kind names be that, yo? Bazooka, Bullet and Never See. Which name? E dey rain inside o. Which name? Wetin my body? Na so you go do this work? Huh? At this kind time you still dey sleep. Come go call more than three times o. Come wash the plate, my friend. Come wash the plate. Wash which plate? Una so? Una go wash for 2 weeks. We make I dey watch you. What? 2 weeks? Wetin you dey do when I dey wash am? Okay, una watch you dey learn now. I be movie. Make you no watch wise man. Come go dey wash plate before madam get up o. What's up? What's up? Who don say we go do? Before we go work. Oh, you only go do am now? Yes. Okay. We no go talk am out. You see it? You see it? Come here, close, my friend. Una so. Goat head. Moo. Where's my food? No insult me o. Why are you standing there like a hypnotized pigeon? I said, una no insult me. Wetin dey worry you? Eh? I be your servant. My food now. What do you mean? If you are not God's servant, what are you? What's up for keep your mouth o. You keep your mouth where your mouth dey. I no talk to you. Give me my food. Which one be your own? Am I to tell you which one is my food? Where they bring this bamboo from? Who want to call me? Bamboo. Bullet, wetin? What's wrong? Oh, yeah. Who said I get food? I don look at food. You come here, make I calculate how I go take am. Una even begin dey run mouth. You dey talk rubbish. Eh? Sorry. Oh yeah, give them the food. Give them the food. I no go put am again. The two of you, the two of you. We find another place. No nonsense. No, no be like that. Custom, you know say na customer dem be. Abi you no dey hear madam dey talk say customers are always right? Oh, if you like, you like for your house. We no for here. We no dey take nonsense for people like this o. Nonsense. It's all right. Meanwhile, I'm leaving. This place, I won't come back here again. Go! No, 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 madam, excuse me. I'm very sorry. Let him eat the food. Since you're wiser than yourself. Customer, please, I'm sorry. Please, madam, I'm very sorry. Come back, please. Never, what is happening? Why are my customers leaving? I don't know wetin dem discuss with Bullet. Bullet! Oh, madam. Your first day at work, you start chasing away my customers. You better go in and take your things and leave now before you ruin me. Do you know I've lost money? What an economic sabotage. Oh, sorry, madam. Una just dey follow dem joke o. Joke? I no know say the people na scatter brain. Joke? Did I bring you here to joke with my customers? Eh? Oh, madam, oh, that one wey dey here, e be like I dey suspect say e dey smoke igbo. You are very stupid. You think you're getting suspicious to yourself. How dare you? You see what your suspicions has cost my business now? Eh? Do you know how much all this food costs? Look, you will eat them. Thank you, madam. And you will pay for them. It will be deducted from your salary. Never see. Calculate the money for this food and deduct it from your salary at the end of the month. Yes, ma'am. Which kind of talk be this now? Madam. That's na your welcome address be that. 500 naira. Oya, pass! Carry your food pass comot here. Make my customers dem see road enter, stupid man. 500 naira. Wetin remain for your money again? Go chop, go chop. Una tell me o. Say, you dey insult people. Give me food. Your father don give me four plates of food. For where? We no go chop this food o. This na my salary. If you wan chop, you bring your salary, you come put here. Only you wan finish this food. Eh? If you finish this food, you go die o. We don see person wey die when e dey eat. Na come make we go work. Carry am go put for work. Cover am up, cover am. Make we go work. Make we work finish. You chop am. Make we comot. For where? Oh, madam go give me punishment. I no dey go anywhere if I no finish the punishment. No, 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 we no dey go anywhere. Oh. So wetin happen? Bullet, beg. Make you no do like that o. Give me small fish or meat. We take this small one. Oh, wash your hand. This one. This one. Well, thank you. No, for me, we work together. Blowfish. Hey, go! Go make I withdraw my 500 naira. Another fish. We go. We go. Bullet. Kaskwa muhele. Kaskwa muhele. Bullet. Bullet, come here. Kaskwa, it's me. Stupid boy. Bullet. Which ghost? Where? We dey outside. We dey come from this church place. This church? Yes, e be like as the spirit wey dey pursue for church, e dey come here. Ah, madam, come close this door. Come, come, we no go. Madam no dey. Never see. Hey, hey. I'll change this name tomorrow. E be like dey pursue us o. Why is this door open? What is the meaning of this? Why are you two bowing your heads to the ground? Is this how you sleep? No, na mosquito. Una go, go, go. Which ghost? Yeah? You dey come with that person of ghost. Una madam? We no see her. First of all, before you go to the toilet, I want you to first of all go and pack those plates outside and wash them. And I'm warning you two for the last time. Stop shouting like babes. Na Madam Bazooka you dey call ghost. Osifo, we don see her face. We don look like ghost. Madam Bazooka. Belle dey pain me o. Wait, e be like I wan shit. Abeg now, you come escort me, abeg. Me, go escort you. Me. Escort you, go shit. Me. I don't want to chop alone. You say you chop your food alone. Chop alone, die alone. Go. If you still dey o. You come escort me. wan let my friend. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot bullet. Bazooka na gun. And wetin bullet dey cause? I never see. I never see. Who go hear our voice o? Say wetin happen? Who carry the donkey wey I give you and go sell? Na your own? What's up? What's up? What's up? Na your own? Eh? The one wey wash dey for inside, you no chop am finish? All the remnant, you no chop am finish? We dey look for trouble o. Abeg, comot there. See, you think say you wan pass me? Eh! I go kill you here o. Right? Na why you share work o? Who's that now? Na why you start go dey who pack plate, who wash plate? Who say I go get am come? Who come sell my dog food, eh? You and your girl go dey drag dog food again. Me and you go dey drag, no be me employ you. I leave my village, who come watch you for here? Na me say I no go make money. I say my own. See, we go dey share this work o. I dey tell you. We go dey share am. This week, na you go wash, who clean table. I hear you. Na me go sell dog food. Finish. If na the one wey you get, na you go sell. I don tell you finish o. If you no wan make madam hear our voice, we finish. Unless one. Come o, if you want am, na you go, all the places wey dem go wash this food, na you go wash am. You need to see what I did to the guy. My friend, what do you mean? How can you dip your finger into my soup? Huh? Did I ask you to taste the soup for me? Lower your voice. Nonsense. I beg your pardon. What's the meaning of this? Just taste, drink, no problem. Taste? Who asked your assistance? Look, I am not going to take this anymore. It's either you go replace it or you can forget it. No do like that, abeg. If madam hear am, you no go like am, abeg, abeg. Whose business? You can go to hell with your madam. What's that? Man, let's go. Man, let's go. What's wrong? Ask your stupid servant. Ask him what he did to my soup. Madam, you better go and employ serious people in this restaurant, otherwise you're officially lose all your customers. Why are my customers leaving? Oh, madam, una dey for work o. That is not the question. Why are my customers leaving? Who set am sef? He's a liar. We know say, who sometimes we dey forget to put salt for soup. I just say make I help am, we check whether salt dey inside. Una help o. We begin vex. You test my customer soup. Yes, madam. Una help o. Help. You help my customer. Eh? Never see, what is it? Na, you know say you don tey wey I drink beer last. I bring am, open am for am. Pour small, taste. Small thing like this. But e never even go down to my tongue sef. She begin vex. You test customer. Small thing like this. You test my customer. Eh? And you test soup. Una help. But dey help am o. Dey help. You dey help. You dey helping my customer. You dey helping my customer. Sorry. Sorry, your heads. Sorry, your two heads. Okay, you're telling me sorry now, abi? You're telling me sorry after you have chased away my customers? Una help o. Look, both of you, you will not eat in this house for 1 week for this stupidity. And if I see you, if I see you both eating, Sorry o. Bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? Chai. I never see. Ow. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot. Why you dey look like this? Bazooka na gun. You no be man, you no fit endure something. 3 days now. 3 days. Your punishment go end. I never see. Why? Eh? Ordinary woman wey no go fit born men like us, you go dey punish us? Eh? What's up for never see? We check am now. If we wan marry, we no go fit marry Bazooka. Why not? We fit marry am. Oh. I say, by the time I jam am, all that fat wey dey her body go dry up. Nonsense. When I deal with am, she go know. You be real bullet. Really? I dangerous o. If I deal with that woman, she go know. Stop, you too talk. Nonsense. You can't stop talking about Madam Bazooka. Why I go stop talk? Who talking about Madam? Who, Madam? Pick that plate. Ubi, Casper, Muhele, make I put. Madam, madam, welcome. What's up? What's up? You just allow me the stupid dey go. Eh? Oh, madam, you get any load? I go help you carry. Yes, your property. Go inside and take your things and leave this place now. Oh, madam, madam, I beg now. Na play we dey o. You're playing, eh? You dey play. We dey do home video. Even sef, even sef, even sef. But na me be Ranzino and na him be Osaka, Osaka, Osaka Oji. For the play we just dey do here. Yeah. He just dey tell me the dream wey he dream about you yesterday. That I sacked him, abi? Yes. Oh yes. For the dream, you come call me back again. You are not serious. I, Madam Bazooka, will sack you and call you back. That dream will not come to pass. Oh, thank you, madam. The dream no go pass at all. I will sack you and hand you over to the police. Hey! Madam, Usef, you no go do that kind of thing now. For sack me, I no get person who to help me, I beg you. Yeah. I beg, madam. You are begging now. Oh, mama, mama, oh, mama don die. We go heaven. Oh, papa, oh, papa, oh, papa sef. He don die. They wait am for purgatory. This work wey I dey work so na money I wan collect to give church make dem pray make the papa go cross enter heaven o. For sack na. Usef know say the man go go hell. Abeg, abeg, madam. No make my friend papa go hell, abeg. Just forgive and forget. Which kind friend you come be? Instead of you to beg am, you say make he forget me. If you wan beg, you beg am, no, you no tell am to forget. Okay, okay, I know what to do. Eh? I will increase your punishment to another 1 week. No eating. Chai! Madam, you wan kill am? And you, if you don't sit up on your duties, I will demote you. Stupid men, look at them. Madam Bazooka, oh, na thick madam. Thick madam wey get restaurant. And she get two service boys. One more week, no chop. One name na Bullet. The other one name. Make she go die. Never see. The other week. Which kind names? Which kind names? Wait, punish me. I don't eat. Bazooka, Bullet, I never see. For me. You can imagine the kind. Yeah, yes. I dey suspect foul play for here. Foul. Wetin dey happen for here, eh? Wetin happen wey this garri dey less like this? It's supposed to be bigger than this. Na Enugu garri. And wey I take papa pound am, he come compress. I use vex for am. You know, since after that papa punishment wey you give us, we come dey get more power sef. One name na bullet, the other one name na never see. Which kind names, which kind names be that, yo? Mbo. Bazooka, bullet and never see. Mbo. You can imagine the kind trouble. Bullet. Wey go dey happen for there. No. With this kind combination of people. Na. Na wow. Opepe. Opepe. Bazooka, eh. Opepe. The person wey dey call him dog. You pound this thing quickly and bring it inside for me. My customers are waiting. Never see. Okay. Bazooka, oh. Bazooka dey shoot to bullet. Bazooka na and wetin bullet dey cause? Wetin e dey cause? I never see. Oh. I never see. I never see. I never see. Throw soup. Chai. This na cement you mix. No be eba be this. I no go swallow am. For restaurant, yo, na one drama, one drama to the other. If bullet no cause customer, customer go cause am. Madam Bazooka go take grammar, scatter everywhere. Wetin never see dey do, me I never see. In short, I'm surprised. I am shocked, oh, Bazooka, oh. Bazooka dey fire bullet. E dey fire am. Wetin bullet dey do? I never see. Chai, Bazooka, oh. Bazooka dey shoot to bullet. Na heavy gun. And wetin bullet dey cause? I never see. I never see. Ew. Bazooka, eh. Bazooka dey fire bullet. Solid gun. Wetin bullet dey do? I never see. I never see. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot to bullet. Na serious gun. And wetin bullet dey cause? Wetin e dey cause? I never see. Bazooka, oh, oh. Bazooka dey fire bullet. E dey fire am. Wetin bullet dey do? Serious thing. I never see. I never see, oh, Bazooka, eh. Bazooka dey shoot to bullet. E dey shoot am, oh. Wetin bullet dey We don collect everything. Which everything? Ah, I don't. Nobody wants to throw eba. Who for where? I don't. Who throw one eba? I see that one. Who send soup? I no see soup. I even who to Who do another eba? Well, you no see am? I no see anything. You go quick before far long. Neversee, where are you running to? Empress, I wan go toilet, abeg. You want to? I go toilet, abeg. You want shit? Eh. Don't we have toilets here? Make I bring newspaper. Paper dey here. Stupid. One, one. Who go, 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 who? The kind drama. Come on, take this thing from my hand. Come, come. With this kind combination of people. Na wa o. Bazooka eh. Bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? Na wa. I never see. I never see. Bazooka o. Bazooka dey shoot. How you dey run kati kati? Anything happen? Wetin bullet dey cause? Wetin e dey cause? I never see. I never see. I never see. Yes. Oh, so na una dey give me, dey send the thing, eh? I bin wan go thank Madam Bazooka for all the good things wey he dey do for me. Oh, no, na basket of thank you very much don mention. I wan go say Madam Bazooka for this. One drama to the other. Come, come. If bullet no cause customer, customer go cause am. Madam Bazooka go take grammar, scatter everywhere. Abeg. Wetin Neversee dey do, me I never see. In short, I'm surprised. I am shocked o. Bazooka o. Bazooka dey fire bullet. Dey fire. Wetin bullet dey do? I never see. Chai. Bazooka o. Bazooka dey shoot you bullet. And wetin bullet dey cause? I never see. I never see. My son, as God help una, una come feed me. Una go dey feed more people, and God go continue to dey bless una. I pray to that through Jesus Christ our Savior. Right? Amen. Eh? Thank you. Eh? Yes. Then I dey go tell your friend thank you if I don mention. No worry, just leave am, I go thank am. Go thank am for me. Solid gun. Wetin bullet dey do? I never see. I never see. Bazooka eh. Bazooka dey shoot you bullet. Na serious gun. And wetin bullet dey cause? Wetin e dey cause? I never see. Bazooka oh oh. Bazooka dey fire bullet. E dey fire am. Wetin bullet dey do? Serious thing. I never see. I never see. Bazooka eh. Bazooka dey shoot you bullet. E dey shoot am o. Wetin bullet dey cause? I never see. Bazooka eh. Bazooka dey shoot you bullet. Na serious gun. Wetin bullet dey cause? Wetin e dey cause? Come carry your cement wey you mix o. Bazooka oh oh. Bazooka dey fire bullet. E dey fire am. Wetin bullet dey do? Serious thing. I never see. I never see o. Bazooka eh. Bazooka dey shoot you. Sorry, sorry, wait. Stop shouting. Oh, mother hear me. Na go worse pass o. What's up? Una know say we dey pay? I put am for trap. Na trap wey madam set for rat, na you go put head. Hey! Una say trap dey there? I be rat? Oya, sorry, make we go sleep. Make we go sleep. We go go sleep. We don eat. Make I go tie something. I go tie something for this. Make we go sleep. If anybody see us for outside, they go talk say we be thief o. Make we go sleep. We go know wetin we go do tomorrow. Oh, but we never eat now. Nonsense! What kind of big man sleep is this? You people are still sleeping by this time of the day. Are we not going to open the restaurant today? Okay. What is this? What is the meaning of all this noise? I want you to say, yeah. You want me to say, yeah. You are not dead yet. By the time I finish dealing with both of you, you will vaporize me to air. Hey! So you're still sleeping. You're still lying on the bed when you're supposed to be preparing for the shop. Oh, you're not going for business today, eh? You're still lying there. Oh, madam, leave me, oh. I'm not well. What? What did you just say? I said I'm not well. You are not well. Did you get my express clinical permission to transload yourself into a sick bed? No be that kind sickness. Huh? Right, or bite am for night. Give am big wound. How do I know you had a confutorial bite? Which of the rats? Na Belgium rat. E be like you. Insult. Never see? Do you know you just insulted my person? Never see? You have just insulted me. That is an absolute debilitating and sanctimonious insult on my person. Listen to me. I demand a categorical withdrawal of that statement. Sorry, I don withdraw. Good. Get up and let's get to work. We dey strike. No dey go anywhere. What? We no go work for empty stomach. My medulla oblongata. You are strike? I'm talking to you. You are what? We are on strike. Who say we no go fit? So you people won't discharge your civic right and serve me? So, but we no fit. We no fit. Really? You're sacked. Summarily dismissed. Unequivocally demobilized from service. Good. Thank you. Thank you. We leave. Go, go. Good. Leave now. Until you pay us now. Oh, you never pay us. We never, who pay us salary now? What? We don pay. You are asking me. You never pay us. I said leave. But no, go, go, sef. Go, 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 comot. We go back. Go, go, sef. Go. Go. Go pack my things. Go. Nonsense. But no, no, no. Put my thing for back. I was, oh, no, no. It has not gotten to this point. I was only joking. Which kind joke you dey joke? Hmm? We take you, we be big grammar here, dey scatter our head. I was only trying to exercise my mandibles, you know, reorientating my memory bank. You know, practice make perfect. In fact, this morning, I hereby revoke, rescind, cancel, delete, and annul every pronouncement of inconvenience on you. You can now start eating. Once a day. Eh? One food a day. We don work o. We don work. Okay, okay, okay. After a graceful second thought, I grant you unconditional pardon. Me? You can start eating three times a day. Eh, madam, thank you. In fact, na you suppose to be this. Na you suppose to answer this. Let me get to work now. Where the food now? The food? So what you're trying to say is if I bring the food, you get back to work. Yes. With beer. No, I reject that. Huh? Reject what? Reject everything. Are you hydra-headedly insisting? Insist? Yes. Oh, Hydra. We don't know. Wetin we know na eba, okare soup, with two bottles of beer. Na him we know. All right, all right. You have triumphantly destabilized and demoralized my strategies. And you've made nonsense out of my Homo sapien abilities. And you have succeeded to transpose me into a cognitive compromise. Excuse me. Grandma too much o. Wetin talk me? Cognitive transport. Na this one suppose to dey answer bullet o. Yeah, no. See the grammar dey comot for your mouth. See as the grammar dey fly. Pia, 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 sir. Oh, for life, oh, make you speak grammar reach heaven. E no concern me. Wetin we know be say we no strike, we still get wetin we want. If food come now, eat am. Wahala never end. We don end now. Sorry. But long this thing, strike no good. If you strike for work, you strike for work. Oh, like your parents, you no fit thief. Which kind person be this? Why are you guys wearing this crash helmet? Abeg, abeg, no talk, no just talk put at all. No talk put. Na me wear the shoe, na me know where e dey pinch me. Oyibo man talk say, curing is better than cure. Prevention is better than curing. Wetin you wan chop? Abeg, give me eba. Bitter leaf, you mix the meat, abeg. Eba bitter leaf, mix meat o. One plate. Sister, welcome. Thank you. Wetin we go fit give you? Do you have stockfish? E dey. Salad. E dey. Scrambled egg and sauce. We get am. And fresh fish mayonnaise. Everything e dey. We just go sit down make I serve you. Well, I can see you're bewildered by what you say. This place is too busy. I think I'll call back when you're less busy. Ciao. What rubbish! Give customer food, e dey wait for you. What nonsense! E dey. What arrant rubbish! We get am. Will you get out from here? Drop it and get lost. Idiot. Go! Ah, Madam Bazu Bazu. I am stupendously overwhelmed by your relative accolades. Excuse me. What is the synonymic meaning of this centrifugal dressing of yours? Why are you people wearing crash helmets? Madam, welcome. That is not my answer. Why are you adorning crash helmets? Well, for protection. Yes. Protection? Protection for what, if I may ask? From you, madam. Me? And your flying grammar wey dey fly up and down. What courage Sean I have here for servants? Why you take all those things from your head before I open my eyes? Oh, sorry, madam. Sorry about what? Please shut up your mouth and take your catastrophic pretense out of my sight. Quick! Nonsense. I'm very sorry, very, very sorry. Dey fire bullet. Wetin bullet dey do? Na wa. I never see. I never see. Bazooka o. Bazooka dey shoot two bullet. Bazooka na And wetin bullet dey cause? Wetin e dey cause? I never see o. I never see, Five fruits like never see, never see. Ah, how woman like us, ordinary Madam Bazooka go dey use us dey do oh boy boy. That woman no ordinary o. That woman no ordinary o. You no see the kind oyibo wey dey come for her mouth? Eh? You no see the kind place wey she dey sell? She no ordinary anything o, no just talk like that. And e be like say the woman dey love you well well. Udo, let me hear you quarrel o. How you go talk say woman love me? Njaki, go back. Put me for trouble. Njaki, go back. I mean am. She dey look you with love love eyes every day. Una see as she dey take hala me for this place. Which hala? That thing na pass maga, you no mean am. You no mean am, nothing happen. I dey hear her dey talk to herself about you several times. Umi, Umi. Ah, I know. Oh, Madam Bazooka. You no match. No match. She like the way you take dey smile, dance, everything about you, she love am. Na information I dey give you so. You go put me for trouble o. You no go leave me make I take my life do better thing. Think if they send you. Think if you marry this woman, put for house, wetin go happen? If I marry that woman, I go put rope for her neck, tie her for my waist. You dey drag am go everywhere. Oh, but you sef, eh? You sef, I go sack you. Eh? Straight. See this one. They never do you cut mouth finish, you dey go arrest police. Me wey dey give you encouragement, dey do show you everything, carry you, employ you for this place, dey feed you, give you where you dey sleep. Na me you wan sack. Why you wan sack me? Oh, oh, why you dey quarrel? Eh? You see, she don marry me. Unless, I, ma. Where is this boy? Where is this stupid boy? Eh? Never see. Okay. Never see. What happened to the meat in the soup? Na the one wey madam bring o. Madam, honey, honey, I'm sorry. You know we have more than enough meat in the pot, okay? Just wanted to find out if this stupid boy who stole the meat in the food. No, it's okay. Come on. We have to do something about this boy. It's okay. It's okay. Hey, heavy duty. Ooh la la. Things are falling. Sweetie. Useless! Insignificant mini bulb. How can I be there waiting and you're here lost in an euphoric oblivion? Can you pound this thing and bring it inside? We'll take it easy now, oh, honey. Hmm? I go pound am. What did you just say? What did you just call me? Oh, madam, how you come dey surprise like that now? Who no be you first, who first, who call me honey for here? Me? Oh, blame me. Who mesmerized your thinking faculty and made you believe that I, Bazooka Heavy Duty, will call an insignificant scrubber honey? Where did you get your orientation from? Stop opening your mandibles like that of an intoxicated baboon. Sorry, madam, na, una never see deceive me. Una never see. You tell me say you dey fall in love with me. Magidon, Sodom and Gomorrah, never see told you that I am falling in love with you, tadpole? Bam. Where is never see? Never see! Never see! Oh, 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 madam. Madam, sorry now. Una him deceive me. Who come dey make me dey go, dey go dey dream say you dey call me honey? My goodness. Even butterflies can transpose into mighty eagles. Sometimes. Shut up your mouth there! What an ambition. 2 minutes. You pound this thing and bring it in immediately. Instead for, you wan use grammar wound yourself? Oh, yeah. Bazooka. Bazooka dey fire bullet. Una so somebody go suffer till he make money. You buy motor, you buy wife, you come arrange with the wife, you come make pikin. Eh? You wan marry? You dey laugh? Na marry you wan marry now. You suffer, suffer too much o. E good make you no marry now o. The wahala too much. I dey tell you, they go start from you go get money first, come go see the parents, come go pay for the girl head. When you pay finish, they come force you make you marry am three times. We never see. We don come again o. Which one be marry three times? Na three times now. You go do traditional marriage wey these young young girls go come. Asoebi. Asoebi. Hey. That day you go even get problem sef. You go even, because the one wey go fine pass your wife go dey, you go get confused. Number two, you go come go marry am for court. If you reach there, if you no swear very well, you fit from there go prison. Wait, na true? Ah, the third one be say for church, white wedding. So this one na wetin person go suffer say he wan marry, eh? And at the end of the day, the girl fit run. You go run comot for your house. If you run, I go go collect my money back now. Who you wan collect am for hand? No refund of money after payment. For woman head. Eh? Eh? Na cheating o. Cheating. Why you dey look like masquerade wey see cow? That girl wey come for shop yesterday. Yeah. We dey come for front. Excuse me. How una dey? We say we go come back for shop. We no come back again. I come keep meat for you. We goat meat o. We stock fish. We shaki. We pomo. We roundabout. We bend the corner. Yeah. We put up. We talking. We keep everything. We no come back. Yeah. You did. Yes. But I don't know you now. You no remember me? Hey! You no remember Bullet? You supervisor for Bazooka restaurant. Supervisor. I see. You work in Madam Bazooka's restaurant. Oh no! Oh no! Supervisor for Madam Bazooka restaurant now. But I didn't notice you actually. I know, never see. My dear. Never see, how is business? I'm fine with the patch. So my assistant dey love you. Be like. Really? I dey quench for you. Yeah. Tough luck. Oh no. Bullet. Oh, we catch Muhele. Anyway. Oh, well, excuse me. I'll see you later. I'm in a hurry, okay? Hey. Bye. You go see me later. You say you go see me later. Say you don finish. You don finish. All your pasmaga. I get pomo, I get fish, I get this, get tire motor. Why you no tell am say you get flyover bridge meat? Wey you get and mix nails. Oya, bring your gallon, make we go fetch water. Put towel, get this. Idiot. If madam hear this thing for your mouth, you don die finish. Supervise. God, God, if you see woman, na so your mouth go dey cut. Like, ooh, this blower machine. glass to rinse. Okay, you just go to the backyard. Eh? Okay. And you see bullet there, rinse it for you. Beauty, beauty. Ah, Madam Bazooka. Eh, what kind of nonsense is this? Carry this food go now. Dey come. What is wrong with this man? Auntie, make I bring pure water for you. Hey! Never see. So you mean say una no put one single pure water for inside that fridge? One single drop. Eh? Never see. You dey ask me. Auntie, abeg, no vex. Make I bring this small bottled water for you. No, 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 come on. Come on. Come on. Never see. I don go put the last one. Are you mad? Wetin be the meaning of that nonsense? Eh? You are very stupid. How you go dey talk to customer like that? Eh? So wetin happen? You give me another. You don start again. Bazooka, bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? Bullet, you see dey wash this plate? Ah, it's not good now. The people wey dey inside don finish and madam don dey hala. She like make she scatter. Na let yourself. If she come here, na only grammar she go speak. Abi tata, caterpillar. Nonsense. Madam Bazooka, oh, na thick madam. Bullet, bullet, bullet. Excuse me, please. Where is boy? Where dey wash plate for here? Every time you go leave work comot. Nonsense. Could you please rinse this food flask for me? Hey, Usefo, you know say you no be me dey wash plate for here. Eh, but because na you o. Thank you. You know say you no be me dey wash plate for here. Yeah. Supervisor no dey wash na. You know. Go down well. Thank you. Bye-bye. Yes. Excuse me. Excuse me. Yusuf. Go dey here. We'll come back. Lover boy. Do you like me? You come dey ask again. No, I don't like you. I love you. But you've not invested in my life yet now. Uve? Investment. What investment me? Invested. Wetin you mean? Hello. Oh, look, eh? I go invest myself for you. Just make you just dey touch me small small like that. You finish. Okay. You see, I would like to know when your madam will pay your salary, and I'll come around so you show me love, okay? When they pay us, Yeah. I go tell you. See ya. We go come, eh? When they pay us, we bring this thing come, oh. Chai. Chai. We never see. We never see. We never. Wait. I don see. I don see something. Take. We put am for ground. How far? The three miles. You see the girl, the babe, she gree? Yes, now. Wetin she talk? We talk say you be mumu. Who? You. You are a fool. But she don begin grow wings like this, eh? So she fit open mouth talk with you. Eh? Why? You carry flask come here. We make I wash. Na be good work. As I dey wash, you dey see love for the washing. You come fall. Yeah, you come ask of my assistant. Who is your assistant? So, we no know say na you. You dey craze? You are a fool. Dey love. Hey! She say she go come when we collect pay. Okay, so that she go chop half of it. Watch this thing over that behind am. Both of you know that there been a strangulation in business these few days. We have to re-strategize our locus extempore to be able to wriggle out of this total economic asphyxia. Do you understand? Bazooka dey shoot you bullet. Bazooka na gun. Wetin bullet dey do? I'm talking to you. I never see. Kola, wetin you talk? I never see. Me, I no hear well well. What? What nonsense is this? So you mean I've been wasting my breath to tell to two dumb heads like you? Now listen to me carefully. Wey get restaurant. Good. I've been losing substantial amount of money in this business for some few days now. And I was actually laying the foundation for a thorough economic recovery program for both of you. Now, who is still on this establishment? Bazooka, bullet and never see. Yes. You can imagine the kind Somebody or bodies has or have been stealing this kind combination of from this business. Now, wow. And I want to categorically state that that act is sabotage and it amounts to gross incompetence to whosoever is indulging in such acts, covertly or overtly or vice versa. I don finish. I wan go sleep. I never see, I never see. What impetus? What guts? What gross act of insubordination? Never see. Do you know I can sack you for this blatant act of negligence? If bullet no Well, cost customer, I'm sorry, but customer go cost I'm not sure say na two of us dey talk since we dey sing. The thing don scatter my head. The only thing wey dey my head na to go sleep. Where were you when others were going to school? Village. I am shocked, oh. Stupid. Bazooka, oh. Me, my papa Bazooka dey fire bullet. Dey fire wetin bullet dey You see, by not going to school, you have plunged yourself into a catastrophic psychological, social, and economic misfortune. Your state of educational barrenness has may lead into disadvantageous social economic standing. Oh, madam, I for suggest say we make we move for adjournment. Because Saturday I don begin credit. Me, I no dey hear anything. I never see. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot you bullet. Na serious gun. Wetin bullet dey cause? I never see. You are supporting Casco to move this meeting. Bazooka dey fire bullet. E dey How can you be making trying to talk a serious matter like this? Someone is stealing my money for the shop and you tell me I'm behave anyhow? Bazooka, eh. Bazooka dey shoot. Wetin dey thief your money? E dey shoot am for wetin bullet dey cause. Na e dey thief. Never see. Oh, madam, we for don talk so since na. We no know say na wetin you dey talk be that. But what's up? What's up? Since. Who thief the money? How do you expect me to know? Dumb heads. Bazooka na gun. Oh, madam, I for we say make we suppose go find who thief your money o. Because as I dey here, I no thief your money. Me sef. Thick madam wey get restaurant. And she get Who did? service boys. Rats? One name na Bullet. You fit gree now? The other one name Never See. What? We cook plenty for here, sir. Okay. I know what to do. I will know how to get to resolve the problem. Una go chop juju from me. You can imagine the kind drama. Which one did you? Una too. Yes. I will discover the root of this matter. And I tell you, I will discover the person responsible opening, cutting my economy back open. Bazooka, oh, bazooka dey shoot to bullet. Bazooka na and wetin bullet dey cause. I never see. I never see. I never see. I never see. What is that? Chai. Every day for restaurant you, I wonder. Bazooka. Bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? Chai. I never see. Ow. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot to bullet. Bazooka na gun. And wetin bullet dey cause? Chai. I never see you. I never see you. Ew. Madam Bazooka, oh, na thick madam. Thick madam wey get restaurant. And she get two service boys. One name na Bullet, the other one name na Never See. I go see soup. Which kind names? Which kind names be that? No meat o. Bazooka. A bag of pure water to drink. You can imagine the kind drama wey go dey happen for there with this kind combination of people. Na wow, bazooka, eh. Bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey Whatever see. Na wow, I never see, I never see. Bazooka. Whatever see. Yeah? We fire. What's up? Where they go? I dey go bring water make quench am now. Oh, na me be who fire dey burn. Who sit down? We wan talk to you o. Wetin you wan tell me wey you no wan let me sleep? The thing no fit wait till tomorrow? O, trouble dey o. Hey, which trouble? I talk. Oh, me sef, oh, we no go follow you chop that juju o. You no go follow chop the juju? Why? Na you dey thief madam money. We no thief. How e happen? Wey you no go follow? Talk make I know as I go take do am. Oh, no be only me who thief madam money. How many of una thief am? Oh no. Who that my girlfriend wey dey come here? You know, your girlfriend wey you never touch, you never do anything to am, you dey call am your girlfriend. Who Beauty? Wetin happen? Who follow? Who follow? Who follow? Who thief? Who chop the money? How una do am? Tell me na, make I help you. I sure. What's up? What's up? Ube? Hey, hi. Abeg, make I touch am small, give me small na, make I touch am. Oh, never see. Hey, we no try am o. We no touch am o. We no my pepper soup be that o. Hey, you dey chop better thing. Oh, baby. Never see. Your madam is not on seat. I saw her going out. Oh, we no sit down o. We just come. We wan go market. How you take know? We say we dey see vision o. What do you mean? No worry, no worry. No problem. My sweet pepper soup. Pepper what? See that soup everywhere. It must be very hot then. Hot o. Oh, so what? I dey go. Wetin we go shark? I'm going. We comot there. Sorry, eh? Wetin we go shark? You mean what I like to drink? Yes. Well, I would like to have an orange juice and a bottle of stout. One drink juice. Oh, never see. Wetin? Oh, never see. Oh, we bring juice for am. We call one o. Kaskwe muhele. Oh, na me. Chei. It must be very hot. What? Who juice? Who for my pepper soup? Who call one? Kaskwe muhele. Oh, baby. Oh, pepper soup. Chei. Why you dey worry me? Eh? Na money na dey talk. Uju is well full for this place. E full. Na money who dey pay? Na pay before serve. Oh, pay me. Oh, never see. Oh, bad belle dey this thing o. If na good or bad belle, no, but pay me. Oh, how much? You know how much it is? Na im dey, I dey go. Amen. We get change o. You get small change, no worry. Open up. Open it. Open the soup. Very, very hot. Open the juice. Oh. Kaskwe muhele. Na me. We go use pipe or cup? Anyone. Hey. Ah, and why are you not drinking? Me? No, no, no. We just say, oh, we dey shark here well well. E no go good to we come we shark on duty. And what about a spiced turkey to make the date exciting? I mean, turkey stuff. You know, today is a turkey day. We know something o. We say na turkey day. Yes. Yes. E come dey like that, the title of film. Okay. Never see. Wetin? We bring you water, water. Water, put for am. Baby, baby. Bullet, bullet. Una me. Bullet, bullet. Water, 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 okay? Go for my pepper soup. Kaskwe muhele. Una me. Please, I want you to make it a takeaway and the two cans of juice, okay? Oh, how much? 900 naira. Una? 900 naira. 900 naira. Who increase the price? And so that's the same price everywhere. Bullet, you see, Bring change. There's this perfume I would like to get. And if I bring back to carry by today, I Who perfume? Let me have this money. Who make I? Who count the money now? Don't bother. Big boys don't count money. Now! Abeg. Madam, go, abeg. Go, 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 go. Madam, come, abeg. Just go. Ow. Bullet, I'll come back for the talking stuff, okay? We go come back o. Una so. Instead of when we money finish, we no money to give am again. We come dey put meat, put soup for here. We dey give am. Una too thief am. Juju must catch you. Eh? Madam Juju go kill you. Hey! What's up? What's up? We no go follow go near that place o. Before madam go carry that juju reach here, I don run. Run go where? Juju? Eh? Juju wey dey do na magneto. E better make you dey here, make juju come catch you here o. Because if you run, e go catch you for road. Draw your tongue come outside, nobody go help you there. Eh? Juju? Hey! Udo, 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 Udo tongue go come outside, eh? Not only your tongue sef, e go bring your two eyeballs like this come outside. Oh. E go make like this. Oh. We go run o. Hmm? You no be better thief o. We dey fear o. Why you dey fear? You know, say you be bullet. Bullet no dey for juju o. Juju no know bullet. Hey. Thief. Osafo, which time we go reach the place? We chop the juju before we come back. E concern you? No madam dey carry you go. Na you dey pay your transport. Instead wey you go dey talk something wey go make, how I go take see madam beg am make e forgive and forget. You dey find way to go and chop juju. You dey find way you go die for my hand. Thief. What, and then when she come now, you carry us go. Make I look. I dey hear some man go down. Man, no go. Hey, man, no go. Hey! Come, make we go. Bullet. Bullet, come make we dey go. Bullet. Bullet. Bullet don die o. Bullet. Bullet. You go soon reach here o. I no never die now. No go anywhere o. You don come. Bazooka. Bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? Chai. I never see. Ow. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot two bullet. Bazooka na gun. And wetin bullet dey cause? Chai. I never see. Bazooka. Bazooka dey fire bullet. Wetin bullet dey do? Chai. I never see. Ow. Bazooka, eh. Bazooka dey shoot two bullet. Bazooka na gun. And wetin bullet dey cause? Chai. I never see. I never see.